Disyembre, nagmayat nga okasyon. May sa kapintasan nga bulan kan okasyon dito daga. Daytoy iti panagsilibrar kan pananglagip nga iti Dios ket tinumpal na ti karina iti tao nga hana nga binaybayan iti tao nga ti tao nga natinag iti basol. Natumpal iti plano kan karina nga adatin sagana nga mangisalakan. Adatin sagana nga sakripisyo nga awan sa baligayam. Nganuhan mo't lang nga di may kadwa nga persona iti Dios nga isuna kat nagboluntaryo nga kinayat na nga may kan iti lasag iti tao. Tapno isalakan na kanikan na itinamnama iti tao nga managbasol. Kas tao. Kuna iti saw ti Dios anya iti tao nga kayatan ng agbalin nga tao isuna. Iti Dios kat agbalin nga tao kat may kanti lasag nga agbiag diti daga kat matay isuna niya ti tao. Kaskas tao nga ayat. Kaskas tao nga parabol. Kaskas tao nga asi iti Dios. Daytay ti palagip iti Disyembre. Han nga isu ti eksakto nga panakayanak ni Apo Isus. Arudag iti mga adal kunada mabalin nga iti September, October, November. Iti nga bulan iti tiyempo iti panakayanak ni Apo Isus. Han nga tuling nga iti bulan iti Disyembre 25. Di iti anniversary mi kini bakat. But never nga kunatayo nga isu ti eksakto. Isu nga kunatayo kat pananglagip nga iti Dios ket matalat. Dahil nga bulan ti pananglagip nga seryoso iti tao, iti sitwasyon na nga iti Dios ket masapul nga agbaling nga tao tapno ada iti mangbaklay ti waso na. Dahil Disyembre nga daytoy iparupa na ti tao nga ada iti impyerno. Dahil Disyembre nga daytoy iparupa na iti tao nga iti tao ket mauyos ti impyerno nga awan ti daduma nga solusyon malaksid lang kini Apo Isus. So nga napatag iti Disyembre. Disyembre nga mangpalagip, mangpalpas, mang idep iti maysa nga taon nga sintro na ti panunot tayo. Iti kababalin kan kagagalad iti Dios. Nga iti Dios tayo. Naasik na parabol launay nga kinayat na nga nagbaling nga tao. Disyembre. Tinadagsan lang tiniti Disyembre nga na ito kat dati akin okasyon nga ni Apo Isus. Idinggana di tiyempo iti panakayanak na inggana tatamot kadi hanga nagbaliw di kat hanga nagbaliw ti puso ti tao. Iti tao nga nagbasol ti sangwanan iti Dios. Idinmay ni Apo Isus. Handang inexpektar. Handang insaganan. Nakiptut dalanganan nga ni. Tapi adan gayam di ay. Sabagay oray tatanga panahon katanga na idumduma di ay. Amuda nga nayanak ni Kristi Jesus, palagip na iti season, na iti taon nga daytoy, na iti bulan nga daytoy, palpalagipan na isuda. Iti estado na ti sangwanan iti Dios, iti estado ti Dios, iti tao nga ti Dios kat kaugot na iti tao kat ti mang isimpa lang di nga naburak nga relasyon kat babaan lang ti perpekto nga magisalakan. Ngam ti tao awan latta ti biyang na ti bagbagina. Ti papapanunutan na latta kat naspintas nga ramin na may dayaw nga sikta nga yan na may dayaw nga reliyon haan nga makaisalakan dagi ay amu ti Dios di ay sunga nang itarisuna ti mangisalakan ini cimpong ay maisuna nobody awan pulos iti nang ekspektar pinawan tinapintas kaning grande nga nagpasarabo iti panakayanak iti Dios nga nagbaling nga tao. Tatakat naikari kat kung natisaw ti Dios nga agsubliman na nisuna. Kung naitisaw ti Dios, iti Dios nga daytoy nga nagbalin nga tao nga nagbiag ti 33 nga taon kalpasan, tinumpal na ti panggap nang idatar ti sakripisyo ti krus ti Kalbaryo tapno ada ti panakaisalakan kadag iti amin nga agbabawi kan mamati kan manganay di narami na di krus. Kung natisaw ti Dios, daytoy nga Dios. Kung naitisaw ti Apo, agsublima na nisuna. Kat ti panagsublina kat sigurado.
Iti 1 Thessalonians chapter 5 verse 2, wala ni Apostol Pablo dito "For yourselves know perfectly that the day of the Lord cometh as a thief in the night." Referring iti tribulation, nga iti panagumay iti apo. Referring ti rapture, nga na ti deti tribulation, iti panas pitong taon nga panagsagaba iti daga. Kuna na Apostol Pablo, tasasaritaan na dagiti Thessalonica, kuna dagiti Thessalonica, apay adan aya in may isunan. Apay sigurado ka di iti panagumay ni Apo Isus nga na ito. Kuna na Apostol Pablo, sigurado iti panagumay na. Kinagpayson na kaslag tatakaw ti rabi dijay ti panagumay na, kasjay ti panagumay na. Haan nga ekspektarong tagtatakaw, hangag pakada tagtatakaw, nga nurabi agsagana ka, tagtakaw ka. Ti may isang tatakaw, biglalaan nga nga maiso na mariing kalangan ni awanan nagitigamit mo. Kasjay ti panagumay ni Apo Isus, iti may kadwa nga panagumay naman ang ditinaga. Dahil ti may isang isaganaan tayo. Dahil ti may isang kuna tayo nga masapol nga isimpatay ti bagbagi tayo. Tanuhan tayo ngayon sagana dito, idubalan tayo ti panagsagaba dito daga. Idaulo ti Antikristo. Sagrapon tayo ti nagagrabi nga panagsagaba dito daga. Ti pito nga taon ng gana iti gubat, ti battle ti Armageddon. Katuna ti sao ti Diyos, nagdrigat ti umawat to kini Apo Isus diyan at simpo. Nagdrigat. Iti sao ti Diyos, agsublimanan ni Apo Isus. Dahil ti silibraran tayo iti Disyembre, nang ikaring agsublimanan ni Suna, kati panagsubli na kaslag tatakaw. Uwan, nagsubli kat ni Apo Isus. Haan nga agsubli, haan na nga yung baga nga tagsubli kat ni Santa Claus. Tagsubli nga masapol nga isaganaan tayo tata kat ni Apo Isus. Itsapay kuma. Taday ta sumaruno nga panagsubli. Insagana tayon. Tinalak tayon, tinaramin ni Kristo Isus. Inbabawim ti wasol mo, inadmitar mo nga hanu kaya nga isalakan ti bagim. Na ni Apo Isus lang ti makasalakan. Kat tinalak mo, di naramin na, di panagumay na nga imuna, di tidaga. Tinalak mo, itinaramin na nga mission na di Cruz ti Calvario nga umanay di ay. Tano agsubli iso na. Kamot butang laununay. Nuhaan mo ngayon sa gana. Dagiti Kristiyano, iti Thessalonica, 1 Thessalonians chapter 4 verse 13. Marapture dagitoy, mapukaw dagitoy, nga alaan ni Apo Diyos di tangatan. Dagitihan nga naisalakan, agbati na dito daga, kat iturayan ni Suda. Iturayan ni Suda. Ni Antikristo, kan amin nga panagsagabakan kalamidad nga hanpay nakikita tilubong kan daga sa girapan danto ditoy, iti pitong atawan. Sat, agpanunod tayo. Taantay ti bagi tayo. Dahito'y Disyembre nga malpas. Insaganam ka di. Ti sumarunong nga taon, baka dahi titilas nga taon. Nga agbiag ka di daga. O dahi titilas nga taon. Na malpas dahi titilas nga taon nga dahito'y sumarunong nga taonan. Sugayam ti panagumay ti Apo. Ti kapintasan nga marami ti may isang tao tata. Katisagana na. Di pa nagumay ni Apo Isus. Isagana na tibagi na babanti pa ng awat na kani Kristo Isus na manugot kung may salakan na. Sapay kuma. Tarami na biyay. Sapay kuma tatalkom ni Apo Isus. Sapay kuma. Tadmitaram nga nagbaso ka nga ti makaisalakan kanyam kat babaan lang. Jay mission ti umuna nga panagumay na di tidaga. Di pa nakatay na di krus ti Kalbaryo. Di pa nakaikali kan panagungan na. Nga di jay lang ti pagbatayan ti pamatim ti panakaisalakan. God bless and good morning kada kayo mga kapsat ni Apo Diyos. Iti mangaywan kada tayo. Mangitod tirig kada tayo. Mangitod iti tibgur ti panunot. Nga magsango
iti panagpalpas na dito nga tawon. Kung iti sumarsaruno pa nga tawon nga naisagana kada tayo. Ngayon sagana iti hapo. God bless.